Vinaka turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vakalevu ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da vakavinavinakataka tiko vakalevu na matanitu ena gauna oqo, ni sa tekivu me sa dolava tale mai eso na noda embassy ka ra sogo tu mai na gauna ni COVID-19. Mai sota vakaviti dua na dredre levu na gauna ni COVID-19, a sogo kina so na noda embassy mai na veiyasai vuravura. Sa vakarau dolavi tale oqo na embassy nei Viti mai na matanitu o Malaysia, Papua New Guinea vata kei USA. E vinakata tale tiko ga na matanitu veiliutaki ena gauna oqo me vakadabera e dua na mata ni matanitu o Viti mai na matanitu levu o Isireli. Ia, ena qai vakatau tiko ena kena kacivaki na budget ena macawa mai qo. Macawa mai qo, siga Vakaraubuka na ika30 ni siga, ena 10 na kaloko na mataka lailai, keda sa na rogoca kina na budget ni noda matanitu. Na gauna oqo, na dua na sasaga levu e sasaga tiko kina na matanitu veiliutaki ena gauna oqo, me na sauma na noda idinau ka dinau tu kina na matanitu sa oti. Ena sega ni rawa ni sega ni saumi, ena saumi na dinau ya. Kena ibalebale, na kacivaki ni budget ena macawa mai qo, eda na namaka eso na ka me na tubu cake. Baleta ni na vakasaqara tiko na matanitu veiliutaki ena gauna oqo eso na gaunisala me rawata mai kina na ilavo me rawa ni saumi kina na idinau ya. Me vaka ga ni mo na lai dinau dua na vanua ni volitaki yaqona. Iko mo na sauma lesu na idinau. Sega ni rawa ni o na dinau tu ka sega ni sauma. E tiko tale ga so na ka ena rawa ni na tarai Viti kevaka eda na sega ni sauma na dinau, e. Io, sa na macawa mai qo, na siga Vakaraubuka na ika30 ni siga ni vula oqo, ena 10 na kaloko na mataka lailai, sa na kacivaki kina na ituvatuva vakailavo ni noda matanitu. Kena ibalebale ni kacivaki oti ya sa na qai rawa ni na vakatau kina o Viti ena dolava e dua na nona embassy mai Isireli se sega. Tou na vakabula tu nikua, nikua keirau oti tu na gunu ti, keirau gade, na oti na neirau cakacaka na mataka lailai, keirau gade sobu tu, keirau lai gunu ti. Au na vakabula tu vei iratou na gang ni Nakavika, bau tale tu kina o Asele Tuvuaka. Mai Namosi qo? Mai Namosi. E, sa tou bula, bula vinaka. Nakavika, tou na vakabula tu vei iratou na tavale datou qo vei Bula Nakua. Vei Beni, vata ga kina vei tamai Wase. Dou bula vinaka vei Asele Tuvuaka. Gade tale tu qo noda vanua. Bau kina vei Uto Junior, kei ratou kece sara na boys. So nona brother gone tale ga, bau tiko tale tu na siga nikua. Tou na veikidavaki tale tu kina vei ira, nanumi kina vakabibi vei ira na lewe ni koro kece sara mai Nakavika, mai Namosi, era sema tu mai qo na sala ni kakana. Keirau vakabula tiko vei Tei Rotamani, dua na matai ni sitoa, dabe toka kina, bulabula vinaka na cauravou qo. Vakanuinui vinaka ena vuku ni sasaga. Au na vakabula tale tiko ga vua e dua na turaga, au vodo mai na nona taxi na siga levu nanoa. LT472 Semi, qo na turaga ni Naila. Au qai tarovi koya mai voleka vei Sha. Io. Sa au dabe sara, sa keirau gutuwa tiko mai, sa vakasaraqovi koya, qo na taxi kemuni, ni o tukuna, tarogi au sara o koya, o kini lai sobu i vei. Au vaqo, qo na pick vesivesi, drop vesivesi. Io. Keirau gole tiko i liu, sa lai vovoleka i vale. Au sa vaqovi koya, koya la na vale ko Boro Karakarawa toka qori. Io. Drau kele kina. A vuki sara mai o koya vei au. Qo beka na vale nei Michael Radu qo. Io. Io, ko sala na nona vale qori. Io. Warai ga ni macala o koya e tiko qo se, io, e tiko qori o koya se qai baka lai cakacaka. Sa rogoca tiko o koya na domoqu, kaya o koya, kea, gone. Io. O iko la o Michael Radu. Au vaka sara ni qo, mata qo na ikutsikuts o toka. Io. Io, la, o tuku tale na ulutu. Io. Sa na soli vakasama mai na lewe ni vanua. Io. Me sa qai tale mai tu. Au vaqo, kevaka mo warai nomu vosa tiko mai vei au ya. Io. Au tara kila sara ni o iko. Rau bula vinaka, au dau vakamuria vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu ni veiyakavi. Ko dau sega. Bula vinaka, LT472 Semi, na turaga ni Naila. Vakanuinui vinaka tiko yani. Tou na vakabula tale tiko ga loma ni LT7754 vei Sitiveni Delai, turaga ni Natauloa mai Nairai. Vakabibi tale ga vei Matanitikina. Ei, sa Matanitikina mai Nairai. Drau bula vinaka, bula vinaka. Turaga ni Natauloa tale ga. Io. Veitokani tale tu ga mai na yakavi nikua. Turaga dau susukuli, o koya na kena italanoa ni nona susukuli. Io. E dau vakasasa tale ga o koya. Na gauna e kacikacivaki kina me kacikacivaki vakoro. Io. O ratou tale ga na nona kuli, eratou vakamurimuria mai muri. E dina. Io. E dina. Sa itukutuku vei kemudou na lewe ni koro. Sa kerei tiko meda na yadua mai na kuro i vale vakoro ni na raica tiko vei vakalesilesi vakamatanitu. O, me vaka tiko na kuli. Io, na kuli tale ga na vaka tiko. Sa qai dau vaqo yani o koya. Tiko lo. Se bera tale o koya kodro tiko mai vei iratou na kena vo. Au. Ui. Bula vinaka matanitu kina. Sa vica na yabaki nona sa taura tu na turaga ni koro? 25 na yabaki ya vakalawa sa sega ni dodonu. Dodonu me vaga na yabaki sa vaga na dina tiko vei koya, ko ga na dina lailai tiko vei koya nona mareqe tu ya. Mai na itutu vakaturaga ni koro, mai na tauloa. Sa toso cake sara mai qo me sa mai. Matanitu kina. I matanitu kina mai na tauloa na irai. Ko na gone ni Vanua Levu qo dua na siga me kau mada yani na irai. Keirau gunu yaqona vata tu na cyclone bar ena bogi ni siga ya. O, sa qai dua na, vaka ga au sega tu ni gunu yaqona. Ena kamikamica ni nona italanoa. Sa sema ga. Au dau vaqo tu, kila eso vei keda dau talanoa vaqo sa lawalawa sa da lai vucesa sa sivia mai na yaqona. Ko dua na turaga kamikamica. Ko ga ko tukuna tiko vei kemudrau na vica na siga sa oti. O koya. Ke o sega mada ga ni se vosa mai, ni o raici koya mada ga ni na kena irairai ga, e? Kena irairai ga o dredre. Keirau sa qai liuliu mada ga se mera mada ni vakamacalataki koya mai. Au sa qai vosa ga ni sa qai vakabula. Sa liu mai dua na vosa, au sa mani katu. Tou na vakavinavinaka vakalevu vei matanitu kina kei ira na lewe ni koro kece sara mai na tauloa mai na irai. Waitoga, tou na vakabula tale tu ga i Waitoga, kei na veimatavuvale kece sara. Na veikoro cava tale mai na irai? Ko qori na irai ga. Vutuna, na tauloa, Waitoga. Na irai taucoko. O ni veitokoni voli mai ena yakavi nikua. Au sa vakavinavinaka. Mai drau gunu yaqona mai vei vata kei matanitu kina mai na irai. Keirau dau lewena tu e dua na matasere na Ucu ni Vatu kei Vadavada vata kei dua na turaga ni Gau, o Joeli Temo, o X. Keirau mani lai grog na siga ya sa vaqo mai o X, X. Vakatotolo mai vale. Cyclone bar e dola nikua. Dua tiko na nodaru vulagi. Au sa vaqo, o cei? Qai mai raica ga o matanitu kina, daru rogoca tu na italanoa ni Koli, lako mai. Qai mai so na nomu italanoa, au sa vaqo, okay, sa gole yani. O matanitu kina qo, o koya ni qai tu na yavusa Koli muri koya tu. Oi. O koya ni sa dau kacikacivaki o koya mai na tauloa me dua na kaci vakoro, e. Sa itukutuku vei kemuni na lewe ni koro. Au sa na Koli mai muri. Au! Io, oti ya? Io. Dua tale. Sa kerei tiko me dua na vuvale. Meda yadu mai na kuro i Coi, meda sota yani vale vakoro, ra qai tiko mai kina ivakalesilesi vakamatanitu. Sa qai rogoca sara ga qo. Nona Koli sa, ni sa dau vosa ga o koya vei ratou na Koli, me sa ratou vakosakosa mai vale. Tiko lo, sega ni bera ga o koya na gusu ni vosa. Au! Me tukuna vei ratou, tiko lo. Ui. Galu kece. Qo na itukutuku tiko qo. Sa dina. E dua ga na turaga ni koro i Viti, ni kacikacivaki tu na nona loma ni koro. Era qai camana tu na nona kacikacivaki. Kacikacivaki. O ira na nona Koli. E talei, tukuna o koya ni sa dau gole o ratou tabana ni matanitu ena noda Viti me ra gole yani na yanuyanu vakaturaga mai na irai. Io. Era dau via lai raica na italanoa ya. Me ra lai raica sara ga e matanavotu. Sa qai dau kitaka. Me kitaka tu vaqo ra koro tu na Koli mai muri. Dau tukuna tu o koya, dua ga na nona Koli dau vaqaseqase vaka me dau vucesa tu. E vucesa ia na nona mona sa kaukauwa sara. Io, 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 io. Me dau vamuri koya tu, sa dau liu o ratou ya me ratou sa lai vosa, qalo i wai. Io. Koya na muri tu ga i vanua. Io. Sa muri tu ga i vanua. Oti yani tukuna ga mo koya. Cici yani, cici yani. Sa roka. Vaka me vamenemene tale tu mai. Vaka me koya na Koli o mataqali. So. Koya turaga kilai levu sara mai na yatu Lomaiviti. Io. Au qai sotavi koya vakadua dua na gauna, na gauna ni Lomaiviti Festival, caka dua na gauna. Au sa qai raici koya kina. Au raici koya, noqu raici koya ga yani vaqo, na kena irairai ga na turaga qo. Se bera mada ga ni dala ga me vosa. Sa sora tu ga na dredre, na kena irairai. Ka dina, ka dina. E turaga warai ni kila sara na gunu yaqona. Sa vica na yabaki, sa vica na yabaki nona turaga ni. 25 na yabaki nona veiqaravi tu mai. Vakalawa, e tabu ya. Na donu mo vaga na yabaki sa o vagalawataki. A qai vuki moka. Na dina lailai tiko qo. Sa varaici koya, vakacake varaici koya sobu. Io. Na veiqaravi tu vei mataqali. Io, na veiqaravi. Io. E biubiu mo koya, e wavuki tu beka qo i Suva se macala sa gole se tiko ga. Io. Na mani sureti koya tale tu mada vakadua. Dua na siga qai gade tu mai, o na mai solia dua na nomuni yaya. Oi. Io, na solia tu mai koya dua na sulu vatoga. Se bera ni o gole i Nairai matanitu kina, qai gole mai valewale, se me na qai solia na gone Vanua Levu qo dua nomuni sulu vatoga. Io. Vata kei dua na nomuni t-shirt ni nomuni valewale se na Viti FM, mo qai kauta sara ina koro. Io. Na gauna ni nomu kacikacivaki me vakoro mai na koro. Io. Mo dara sara tu ga na t-shirt. Io. Se na gauna kece rogo kece. Me ratou qai kacikaci vakaturaga mo mataqali, e? Io. Sa vakarorogo sa sulu na koro sa kaci saka yani. Sa na warai ni koro na Koli. Io. Sa na Koli sa na vaqo. Vinaka, dou na, au talanoa vei kemuni me kena iotioti ga vei keda na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Ko na gauna dou wavoki tiko kina na World Seven Series. Oi, so. Gauna wavoki tiko kina timi ni Viti na World Seven Series. Io. Qai dua na gone ni Gau, qai dau vakamuria tu na timi ni Viti. Isa. Qai lai caka na LA Sevens mai Amerika. O tinai Joni me sa lai Australia. Baleta? Ni sa veika kece ga sa vakalolomataki ratou tu na wekadatou mai Gau. Qori ratou tukuna vei au na tavalequ mai Gau. Raica, vala ni talanoa kece ga sa talanoataki Gau tiko. Io, io, io. O tinai Joni sa na vakarau keitou lai kauta lesu tale mai. Io. Au vaka, A vala tu veivosakitaka nona kau mai. A kena veivosakitaki o yau duadua la o cakava. Gole tiko i Viti, qai sa lai check in va na airport mai LA na gone ni gau qo. Gole ga ni o koya sa ia sara mai o ratou na cakava tiko na check in mai va na airport. Hello. Sega ni bera sara na noqu bula. Oh, you from Fiji? Yes. Oh, the reason for you here visiting America? The reason for your coming? I'm just here to support the Fiji team playing in the LA Sevens. Yeah, yeah. Oh, okay. So which team you think gonna win the LA Sevens? Of course, Fiji. Yeah. Of course, Fiji. Tarogi koya sara o ratou na tiko va na vanua ni check in. Where about in America are you going to stay? Sega ni bera sara na noqu, I'm gonna be staying in Saint Joe's. Sega ni bera sara o koya na cakava tiko mai na check in. In America, we don't say Saint Joe's. The letter J, it is pronounced as H. So it's not Saint Joe's, it's Saint Jose. Oh, okay, I'm sorry for that. Don't worry. Sa kila sara tiko o koya na J, e pronounce taki, e silent taki, e pronounce taki na H. Oti ya vakalailai sa taro, oti ni taro, qai tarogi koya ko cakava tiko na check in. So, when are you planning to leave America to go back to your country, Fiji? Ia o koya me dodonu me lesu tale mai na vula o June se July. A qai sega ni bera ga o koya vei koya na cakava tiko. Oh, maybe in the month of June or July. Baleta ni a tukuna na Saint Joe's. SANJOSE. Tukuna vei koya ko cakava na check in i America. Iko sega ni dau cavuta na J. It is pronounced at Saint Joe's. It is pronounced as Saint Jose. A kila ko na. Oti ga tarogi koya sara o koya, o koya na iko na lesu tale na gauna cava, e? Which month are you planning to leave America to go back to your country, Fiji? Ia o koya me lesu tale mai na June kei na July. A kila ko na sega ni rawa ni cavuti na J. Or maybe I'll go back to Fiji maybe in the month of June or July. Na vale turaga kei na marama, sa na cava ke na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete koro vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na cei o Jimu? O Titiana. Titiana. Qo na veitokani Mike Radua. O Jimu o Kitione. Ei, qo Dems. Ia Kurumudu. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce.